Hola chicos y chicas de YouTube, bienvenidos a Diviértete con Sofi. Bueno, en este video yo voy a hacer un reto, por eso tengo estas cosas que van a ser de una invitada especial. Y esta invitada va a ser mi mamá, entonces salúdenos la mamá. Hola a todos, hoy Sofi me invitó a hacer este reto. Teníamos como hace 2 semanas de querer hacerlo y por tiempo realmente había sido imposible. Pero hoy ella nos va a explicar qué es lo que yo tengo que hacer. Bueno, este reto va a ser de slime, por eso tenemos aquí camarógrafo, enfoque por favor, tenemos goma blanca, puede ser blanca o transparente, pero solo tenemos de blanca. preferencia siempre blanca o transparente, queda genial. También tenemos espuma de afeitar, que tenemos casi que la misma cantidad, pero un poquito yo. Uy, esto se embarró un poquito. Y detergente, que tenemos el Ariel porque con ese sí se forma el slime. Sí, es importante, chicos, elegir bien el detergente. Ariel es el ideal para trabajar el slime. El olor es fuerte, sí, pero hemos intentado con otros detergentes con Sofi y realmente no nos han funcionado. Así que lo ideal es hacerlo con Ariel. Bueno, y yo hice un slime, le puse muy poquito detergente, solo agarré como este poquito y quedó blanco como el color de la goma. Entonces, por eso tenemos estos vasitos medidores, pero no sé cómo lo vamos a hacer porque vamos a hacer con los ojos cerrados. Entonces, el reto es Slime Challenge con los ojos cerrados. Entonces, nosotros vamos a tener antifaces o trapos o pañuelos, pero como los trapos o pañuelos nos lastiman un poquito O la cara. se caen también, Sofi. Sofi tiene 2 antifaces que usa por las noches a veces y camarógrafo, estamos listas para recibirlos. ¡Woo! Bueno, pero lo íbamos a hacer solo así con los ojos cerrados, pero yo a veces soy un poquito tramposita y hago así. Entonces puedo agarrar eso. Entonces vamos a tener Sofi, qué súper cool están estos. Miren, miren, podemos darle vuelta y todos son plateados o de colores. Los vamos a dejar de colores. Así que, Sofi, ¿nos los ponemos ya? Sí, esperen. Se me olvidó explicar algo. Estos son botecitos de colores. Los voy a destapar para que nosotros podamos elegir el color con los ojos tapados. Es un morado y es morado, un rosado. este es un rosa neón, es un súper color, me encanta. Este es un morado igual y otro rosa neón. Ok, entonces estos, chicos, son acrílicos, ¿sí? Podemos utilizar colorantes comestibles de los que usan en las pastelerías, pueden ser también geniales y no son tóxicos, que es lo mejor. Así que nosotros lo vamos a trabajar hoy con pinturas acrílicas. ¿Y qué es lo que tenemos que hacer primero, Sofi? Cerrar, taparnos los ojos y este reto empieza en 3, 2, 1, empieza el reto. Yo me quito los lentes y comenzamos. Bueno, chicos, lo primero que tenemos que hacer es, bueno, primero localizar la goma. Este creo que es el Así traste, que, así que bueno, a lo vamos. mejor lo vamos a dejar acá. ¡Qué Pensé que iba a ser más fácil, pero a ver, no, entonces es más difícil. vamos a, yo creo que está muy pequeño. Vamos a poner, yo creo que este es el detergente. Así que yo lo voy a poner así, no voy a usar el recipiente que Sofi me dejó porque si no me va a costar muchísimo. Así que procedemos a revolver. Yo me imagino que Sofi está haciendo lo mismo, no lo sé. Yo no sé. Voy a revolver despacio porque no quiero hacer un desorden acá. Soy un poquito... Ay, no sé dónde lo pongo. No me gusta el desorden, Bueno. así que vamos despacio. Empezamos a Y mezclar. voy a mezclar un poquito la crema de afeitar. Así que Ok, recuérdense, chicos, que entre más crema de afeitar ponemos, Sofi dice que el slime puede ser más fluffy. Ok, entonces creo que fallamos en no tener recipientes más grandes, pero lo vamos a seguir haciendo acá despacio. Despacio, como la tortuga. Chicos Y si no, y pues chicas, bueno. perdonen el desastre, pero es que no podemos ver y esto está un poquito Así difícil. que Entonces, pues, yo no sé sigo. qué voy a Entonces hacer. yo creo que necesito más crema de afeitar. Y camarógrafo, ¿usted tendrá por ahí más cola? ¿Más goma? No ¿Sí o no, tenemos. camarógrafo?
No. ¿Dónde está el ok. pañuelo? Ay, ya, Bueno, ya, ¿y ya, qué ya. pasa si necesitamos más cola, Sofi? Bueno, ¿Vamos pues a no tener que pasa hacer una nada. pausa y a ir a traer más cola o qué hacemos, Sofi? No tenemos que hacer pausa. Bueno, segura que con esto es suficiente. Sí, seguro. Bueno, Sofi, ella fue la de las medidas, así que yo sigo mezclando, chicos, y el slime es algo genial, a mí me encanta porque sirve mucho para jugar, para desestresarse, Sí, para para hacer relajarse. formitas. No quiero meter mis manos aún porque pienso sí, que no no me hace sé. falta cola. Ok, Así aquí que- tengo el detergente, así que voy a seguir agarrando, pero... no Así sé que si este chicos, se yo me sigo va. mezclando. Mezclamos. Chicos y chicas de YouTube, si ustedes hacen este reto y agarran todo el detergente que había en el traste, no importa porque mientras lo van aquí removiendo, lo pueden ir apachando para que se quite el exceso y ya va a empezar a quedarse el slime, pero creo que sí vamos a necesitar un poquito Más de goma. cola. Así que vamos a Hacer una hacer un pausa. pequeño corte y volvemos. Bueno chicos y chicas de YouTube, yo ya tengo aquí mi slime, pero le tuve que echar un poquito más de goma porque yo hice un reguero aquí, por eso decía que estaba un poquito nerviosa al principio y ahora yo voy a agarrar el colorante, yo todavía no veo. Ahora chicos, algo importante, si ponemos el detergente de un solo, es probable que nos pase lo que le pasó a Sofi. Entonces lo que yo hice fue ponerlo poquito a poco para no excederme. ¿Cómo puedo ver si ya está? Santi, ¿puedes acercar, camarógrafo? Esto despega fácilmente, miren chicos. ¡Wow! ¿Sí? Despega, eso significa que mi slime ya está. Y ahora lo que yo voy a hacer, miren qué genial la textura, es súper, chicos. Está un poco fluffy. Ahora sí está fluffy porque le pusimos bastante espuma de afeitar. Nosotros compramos una espuma de afeitar barata para no gastar tanto. Sí. Realmente lo caro acá es el Ariel. Y ahora yo voy a agarrar una pintura. Vamos a ver si coincido con Sofi. No lo sabemos. Y... ups, boté mi slime. Yo creo que sí agarré la que quería porque no sé. Sofi, esto con los ojos cerrados es un caos. Sí. No quiero pensar cómo va a quedar la mesa. Bueno, Sí, yo entonces... tampoco. mejor hago esto para ponerle Ok. color a mi slime Yo estoy poquito a y poquito revuelvo. porque no sé si es el color rosa, porque yo una vez hice un slime con color rosa acrílico y quedó súper bonito como chicle, brillosito y todo, entonces estoy viendo si es rosa. Estoy echando poquito a poquito con los dedos, porque si es rosa pues me encantaría, ¡Qué y genial! si no es rosa pues no importa. Esto es súper, chicos. Y pueden agregarle brillantina a su slime. Nosotros hoy no teníamos brillantina, pero cuando agregamos brillantina es súper genial. Así que, no nos pusimos gabacha, grave error. Así que utilizan ropa viejita, ropa que si se mancha no hay ningún problema, ¿verdad, Sofi? Sí, Bueno. y también les doy un tip. Si van a hacer este reto en su casa, recomendable que lo hagan aquí como en espacio libre, porque si lo hacen en su casa hay cosas Sí. delicadas y pueden hacer un completo desastre y sus papás se pueden enojar con ustedes. Entonces es mejor, si lo van a hacer con un adulto o con sus hermanos, hacerlo aquí en el patio para que si algo se mancha lo puedes limpiar regando las plantas, y ese es mi tip. Bueno, así que chicos, yo me quito el antifaz porque ya terminé, así que vamos a ver qué color lo hicimos. Ok. Súper, es un color lila. ¿Y Yo Sofi? no sé cómo... Oh, ¡Wow! Bueno, Sofi lo hizo camarógrafo. ¿Qué color es este? rosadito. Rosado. Un rosado pálido, y este es un Lila. Así que genial, Sofi, coincidimos en colores pastel. Así que Sí. chicos, es una forma súper divertida, Ujú. fácil y práctica de hacer slime en casa con cosas básicas. Goma blanca o transparente. La transparente es simplemente genial, puede ser Sí. de la marca que ustedes Pero quieran. si hacen Ariel. slime transparente, recomendable no usar espuma de afeitar ni detergente porque se va a quedar oscura la goma y quieren que se mire transparente. Entonces, si quieren hacer slime transparente, pueden usar líquida de pupilentes y bicarbonato. Eso es una buena idea y te va a quedar súper hermoso tu slime. Y también lo puedes dejar transparente, y si tienen goma blanca
y ya hicieron su slime, déjenlo así o si quieren de preferencia pónganle color. Así que esto ha sido todo por el video de hoy. Si les ha gustado denle a like, suscríbanse y compartan. Adiós, los queremos. Adiós.